Iwui ringphāmeikap kaji zimiksho ha, Tawli Baptist Church la leishilāk eina saklāk eina phaningmida, ina zingkum 50 service mikahaili church na mayonmira da, aja hikathā khamathā samkaphang hiwui vang ringphāi. Kala hili ishi TBCA wui Executive Secretary, Cabinet Secretary, kala staff bing, TTA wui Director thāda staff bing, ina ot sāngarumda khalei iwui leikashiya yaokhoma ngasotnaobing kachungkha rāzangda lei, kala yaokhomabingli ngasoda deacon bingla rāzangda lei, ringphāi, kala apong ngateiteida kachungkhana rāngarummida lei. Tawli Baptist Church member kachungkha rāngarummida lei, chiwui vang ringphāi, iwui ningkashi mida lei. Kala ishiwui ngari, ara PNBA li, Poumai Naga Baptist Association li leida lei, ngariwui eina Ojā Joseph la pastor rāzangmida lei, ringphāi chiwui thili, Maringwui einara Executive Secretary na thānda President kala delegate khangateira rāzangda lei. Mai, Tangkhul lon di talo moi ko ja. Maringdagi ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥ Executive Secretary ꯑꯣꯖꯥ ꯁꯣꯡꯏꯟ, ꯑꯗꯨꯒ Council ꯒꯤ President ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯇꯣꯡꯈꯨꯔ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯇꯩꯁꯤꯡ deacon ꯔ, delegate ꯁꯤꯡ ꯀꯣ, ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯥꯛꯄꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯩ꯫ ꯃꯔꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯔꯤꯡꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯤꯡꯅꯁꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯍꯥꯟꯒꯤ function ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ, function ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯍꯧꯗꯕ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯃꯔꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯑꯦ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯑꯣꯖꯥ ꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯇꯥꯛꯄꯗꯤ ꯃꯔꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯂꯩ ꯍꯥꯏ꯫ ꯀꯣꯟꯅꯁꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ function ꯂꯩꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯂꯥꯛꯄꯤꯌꯨꯀꯣ꯫ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯂꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯕ ꯇꯧꯔꯦꯀꯣ꯫ Kashu tui kajine, khangateida kashu china matuisere. Kha thāda aming china kashu tui jine, iya kasāng khamatui kajine, kaja mapunda, haokaphok eina thura kuba shungda, chi matui kajine. I hi 1944 li pharai, hao sāda leirakha, atam chi horchak matheithure. Last part of June jiakha first part of July jiakha matheirarthure. Ithumna Japan rai, okathui raira kakhane chi. Chili kapharāne. I pharāda masāngranglakha, ishāvā kazāhaida, masākapaina, Sirarakhongda atam chitharan i kapharāliya, Sirarakhong hi Vareshi sāda zingkum 20 kārasai. Sirarakhongli shitkasang vision leida, Bible va ahar yanglu, seihā vāsālu jina, chiho ishi sangnaona chihoi. Chili vālaga, Bible pālaga, Vareshi sāhaolu, Varivarana kaho lei, thākha raihaora jin. Kha ishi pā china, ai, ishi khararpāna, sangnao khararpāna, Vareshi sāakha kathāra khala masāpaimana. Chieina, khikha mahānglākmana da unghānghao. Chieina atam chitharan doctor la maleithura, ngahālaga masāpaithuda ishāvā chi thihaowa. Kachāng akha tangkhai mangli thikahaina, avāva chang matheimana, avā khon mashāmana, chieina arama laa kasā chili, imik thuirak phāphing avāwui mirin kaji, ina thuikharak amik, iwui amik miri thuikathei atam tharan ishāvā maleisāmana, phāphing haowa kaji laana. Chithāda avāva achang makathei, akhon makashā, nao eina okthui kakāna. Chithāda ishāvāna, irui hili marānna masāngasakmara jihaida, ishāvāva agato chili, ishāvāli ngakumngasaklaga, igato mati, ichara akhada pharākhuiya. Ishi phangā, mayar phangā, ngalā akhada. Ishi chinaongarābing chi khanganingkam yangjo. Ichara akhamanga. Khangatei matheirapai. Nathumna amei pam chi theikha theida leira. Okay, chi ishi mayar phangā, ngalā akhadi ishi tharuk. Ishi ingtong ngarābingda, katonga ithum leishiya, ipreivā aja maleithura, ipreivana athumli kahāng, athumli kakaso, hithā miro, hithāsa katonga chili, i katonga, katonga, khikha pākhala kakai mailākmana, kahāng nālāk eina ithum khokkha sāda mirin ringrāda lei. Hithāda leilakha, ishāwo hili rākazā ruihaowa. Chiwui vang eina Vareshi iramlo Vareshi sāphokhaira chiliya. 1936 Vareshi sāhaira. Ishi 1944 chila Vareshi masārangsā. Ishāwo kazā ruida lei. Chitharanli, Vareshibingli hora da Vareshibingna seihā rāsāmiakha, ali naoyong thāda mapingasakla ninglāklāk eina rekhrek kaji, chi yamhao, laga piphuphai, Vareshibing zathaiakha rekhrek ruihao, Vareshibingli holaga seihā sāmi, chieina ana, ai, Vareshibingli holu, Vareshibing holaga i Vareshi sāhaora da ana kahāng eina, kazāt chi athumna Vareshibingna seihā sāmiakha rai mamānhaowa, ishi shimna pheihao. Chieina ishi 1946 li ishi Vareshi kasāna. 1946 li ithum Vareshi kasāna. Chi khare ithum iwui mirin haokaphok. 1952 li i school kāphoka. Tongo ME school li 1952 li school kāphoka. 1960 wui September 11 li Ojā Maningrum, Western wui field director sākha, ana sākharena, ana September 11, 1960 li hikmi. Na 1961 eina 64 chi Ukhrul High School wui atam e, chiwui thili 1967, 68 chi DM College li BU da tamma. BU ma, BA ma, MA khikhala, matric pass masārangakha, iramli ojā sākasā pastor, Ojā Stephen na, Mingyao, na matric pass sāhaiakha theology wui atamlu, secular li malu, nali chi mayarmana, nawui line ngateiya da hāng. Iya theology matamra, secular tamra, BA pass sālaga yaruiwui ot sāra, social worker sāra jina. Kha ina BU katam atam tharanli ila maringphāthuwa. Chiwui vangna, chithākha i theology tamhaora da. 1969 li theology va katamna. 1969 hiwui April li, April 25 to 27, hi TTA, Tangkhul Theological Association, khare kumpai kachip, khare kachip chi Somdal Baptist Church kasāna. Iramli pastor sākasā Ojā Khahao, ana nala theology tamhaoki jida, cho achir vāsa da, da vāsa da khavāna chi. Chieina theology matamlangakha Tangkhul Theological Association li founding member haophok haina. Chi khangateina masamphang chi ina, chila khipākha thāda masamphangli patere, tere. Chi naodala Ojā Wungramthan founding member na, mamalaimiru. Chithāda 69 July li vātamma. December wui Christmas chutti khong atam tharanli, ipreiwui nili khamhaoda da leisai. Ila matheimana, khamhaosa da leisai. Na, khamran phunghaira jina. Iniya zingkum chisat chiko leishihaola. Chieina khamhaowa. Laga chiwui thili, BTS second year kuphailaga 30th April 1971 li shakzai. Ojā Sangkahao Saraokham pastor na shakzāmi. Chieina, third year na fourth year chi family quarter li, Jorhat li, ETC li vātamma. Chiwui thili, 73 July wui eina LTC, Leonard Theological College, Jabalpur li BD vātamma. Chieina BD kuphaora, final thaora kaji mathārangakha January chili WTNBA wui C promoter sākhavai nali kapanghaira da appointment letter la rāsai. Okay, phāya, hikathāwui vang katam phunga sāra da chi khungda. Unglaga 1st May 1975 li in charge khuilaga ot haophok. 75 to 81 chi WTNB C promoter zingkum shini kasāna. Chiwui thili iram church na haoda 82, 83 chi iram lung kapamna. 83 li iramna hi masāpaimara, ordain sāmiphungra da. Khare kum chi hānga kha ina mamayāthu, khare khanao kum chiya masāpaiphungra sāda 83 wui. 83 chili WTNB wui annual gathering, Phalee Ngarumphang Baptist Church chi, 12 February 1983 chili Doctor Thumrana thānlaga ordain sākhamina. Doctor Thumra, CBCNEI wui Treasurer Reverend L Bijo, Manipur missionary, CBCNEI wui missionary Reverend Masangthei, athum thum ayarwui eina kharā, Western khalattali ordain sāda khalei kathum, Reverend Ningatei Rungshung, Reverend Sangkahao Longva, Reverend Lungthuk, athum thum, chi WTNB li ordain minister sāda leisāna. Khangatei ordain minister khani kathum leisāra, ayar ot sāzat haida athum marāzangna. Chieina athum tharukna ili ordain sākhamina. Chi, ordain masāngailākma, chithāra church na darkar sāphunga jihaida, chithāda ordain kasāna. Chieina ishi preiwui ini ngakumlaga ishi nao tharukna, mayarnao mati, ngalānao khani, ishi naobing chi nganingkāmiyanglu. Naomayara akhava yurwui vang chigat haira. Hina athum mayar kathum, ngalā khani da leidalei. Kala ipreiwui ini khangkum, kala ipreiwui shong eina, ipreiwui ashi asāmei akhamanga, apāla maleimana, amei akhamanga, kala awui akatuiwui kathum leidalei. Eina ima kala akatuiwui kathum khanganingkāmiyangla. Aja ima kala shong ningdalei, hili akatui kathum. Oh, hibing hi, ipreiwui shida athum phangāna. Aja athum mati leidalei. Chi ishiwui okthuirā kahai ipreiwui iniwui chinaongarābing chithāda leidalei. Chieina, 1983 eina tangda iramli pastor sāi, 82, 83, kum khanimang pastor sāi, TPL na executive secretary haoda chili vākahaina. 84 to 88, chi TPL wui executive secretary sāna, kala 89 to 95, zingkum shini TBCI li pastor kasāna. 1996 to 98, zingkum kathum chi TPL wui mission coordinator sāda Imphal li Meiteinaobing ngarumda otram rākakā tākhangathana. Chili MBA wui, Meitei Baptist Association wui, kumbei kachip sāra da, chiwui vang hall kasā, camp kasā, akha kasā zatlaga, akhama arrival na kaji eina, 16 di, chieina aja 15 di, iwui scooter chi kakongluilaga khuksao kaihaida, hospital rāpamhaida, MBA wui gathering li mazangmana, chikum chi 1996 TPL wui centenary la mazangrarthuwa. Chi Imphal li kum kathum chithāda mission coordinator sāi, chiwui thili ishi iram church na hohaoda, pastor sālu da rāhohaokida, ai, mission coordinator chi haora i, iramli ungsāhaora, khareli zingkum khanimang da iri maringphāmana, akshida service ungmira da, iramna kaho chi mayāda unglaga, 1999 to 2014, iramna zingkum 16 pastor ungsāi. Chi kuphailaga, Peh pastor rāhaoda, Pehli zingkum mati, 2015 to 2018, zingkum mati Pehli vāpama, tam akha paihaoda, shokkahai eina, Talui Baptist Church rāhoda, zingkum hili aja 2019 rāzanglaga, aja 2015, 25, zingkum shini zatdalei. Hi ina otram ngathakharā church bing chi china, otpambing chi china, TNBC wui eina haokaphok TNBC, TPL, TBCA da mathang mathang rāthukhai, 1975 eina haophoklaga mathang mathang rā aja rāshungda, zingkum 50, service zingkum hangphangā kashung haira, kala iwui ina TNBC, TPL, TBC da Executive Councillor sākharai da, achikumna zingkum hangphangā kashung. Service kum hangphangā, councillor kum hangphangā da chithāda leidalei. Ina TBC wui aja sāda khaleilila, Mission Committee la, Finance Committee la, Land Committee na, Ordination Committee, Core Committee da, committee ngateiteida zangrum, zangshumlaga rāda khaleina. Kala ithumwui atamli, TPL atamlila, ithumwui yurwui rot khamara theina, ithum sipaina, ithumwui mibing yurwui mibing, kachungkhala kapkhangarokla, rekkakharekla, kachungkha samphanghaoda, hi masāpaimara da, ithum committee akha kasem phāra da, Tangkhul Baptist, Tangkhul Longna thānlaga, Tangkhul Long, Tangkhul Baptist Long, Tangkhul Mayangla Long, Tangkhul Shanao Long, Tangkhul Katamnao Long, NPMHR, Naga People's Movement for Human Rights, ashili zanglaga ithum tharukna committee akha semlaga TPAC, Tangkhul Public Action Committee da semlaga, chieina ithumna khangararna. Da kachungkhala success sāya, sipaina krekakre kachungkhala ithum vānganingkhui. Kha atam chitharanna Ukhrulli gari mati phangāli lāngda maleimana. Gari mati phangāli lāngda maleimana. Chiwuivangna khon kazā shokhaira, rekkharek haira jiakha, apheina hāngngarok haoda, apheina rāhāngngarok, curfew sāda, mashokpai jihaida, atam chi kasāngda rāhao. Rāhānglaga, DC li poakha, DC na jeep chi miakha vāi. DC wui jeep chi maleithuakha, sipaiwui civil jeep chi vāpokhuilaga chieina vāi. Atam chitharan ithumla teokha ngavengda leisāhaoda, sipai, thāda second lieutenant, lieutenant, captain, major kathā chi ithumva khikhala mazatmimana, khikhala mathot masāmana. Athumna sāki sāruina, ila ithumna sākhamki sāra da, athumli khikhala mazatmilākla sāi. Pangshap leilāka, committee akha leihaoda china pangshap khaleina. Imangwui pangshap maningna, amangwui pangshapna, chithāda sārai. Chieina otram ngathurāda khalei hili, TTA lila, vice chairman la, chairman la, kasāla samphanghaira, TPPA lila, president kasāla samphanghaira, PSI lila, Ukhrul branch la, president kasāla samphanga, SUCSSM chilila, chairman kasāla samphanga, kasā introduce sāda district level committee chairman la, chiwui thili state level committee chairman la kasāla samphanga. Chithāda ithumwui Tangkhulli otram kathura chithāda ngathurai. MBC li jiakha, MBC li vice president la sāi. Chieina MBC High School wui board chairman la zingkum tharuk sāi. Chieina MBC wui youth president la zingkum tharuk sāi. Kala MTC, Manipur Theological College wui board la term akha sāi. Chithāda athumna kapang sangmilaga chithā sāi. Kala MBC wui councillor kasā hi zingkum thumrāda chishat councillor sāi. Chieina Nagawui jiakha CNBC, Council of Naga Baptist Churches, hi Nagawui fellowship la khalei phāmara da association wui secretary bingli kaholaga ithum khamachungrumlaga, thākha khanishikla machungrumlaga, thākha hi khalei phāmara, thākha CNBC hohaosa da, Kheti Baptist Church li assembly ngahotlaga mayāmida committee kapang haowa, khare executive committee chilila i kazang samphanga, CNBC executive committee kasā sāya, zingkum kathum sāya. Chieina chiwui thili Nagas 90 da CNBC na ngahotlaga Nagas 90 Kohima playground li sāya, chili kharā saikora, ithum khani ithum ngasan ngarumlaga Naga Baptist Pastor Fellowship akha khalei phā kaji da ngasan ngarumlaga, hi phāra da chili meeting akha ngahotlaga, Naga pastor katonga meeting akha ngarumsa da ngahotlaga, chili athumna phāya jihaoda ad hoc committees kapang haosa da, R Delhuza, Rangakho Delhuza li chairman, ili vice chairman sāda ithum ad hoc committee kapanga, chiwui thili ithumna khamachuk vālaga chieina CNBC li approve haosa da approve khuilaga, chi leipaira jihaokida, chiwui chairman Rangakholi kapangkā pamai, vice chairman ili kapangkāda, zingkum tharuk shini ina chiwui vice chairman da sārai. Chithāda CNBC Nagawuilila chithāda otram khangatha samphanghaira. Kala CBCNEI li, CBCNEI li jiakha Manipur Baptist Convention na Christian Education Board, CBC na Christian Education Board member sākhavai kapangkai. Ithum convention wui eina, chithāda board member kapangrai. Ithum sitting pamlaga ili chairman sālu jihaida, o phai, da ina chairman sāya, zingkum kathum chairman sāya, board wui chairman chiya CBCNEI wui executive committee member sāpamma. Chiwui vang eina executive committee li zingkum kathum executive committee member sāya. Chieina arui member of Property Association of CBCNEI. Member Property Association, CBCNEI wui Property Association member chila athumna kapangsangmilaga zingkum kathum mati sāpamma. CBCNEI wui Property Association member sāda chila ot sāpamma. Chieina ngasoda CLC Board, Christian Literature Center chi athum CBCNEI na kapangsangda CLC Board la akshida sāpamma. Chithāda CBCNEI lila, chithāda member kasā, executive highest body li executive committee kasā samphanga. Chi iwui ringkaphāna, kala chi ina phaningvālaga, chālakha ishāvā thikahaina, ishāwona ili vomkhuilaga, ira, nali pharāthang khimang shimān khala da, athum hao sāda leisāhaoda, haola khanoda sāda leira. Vomkhuilaga ira, nali pharāthang khimang shimān khala da, ana laa eina sālaga, soso zaplaga sāi chi. Chi phaninglaga, o, ishāwona hāngkahai chi, ili pharāthang hon, hithāda ot sākhavai yarsangmihaira mo da, i chi naoda machukkhuiya. Hithāda ithumwui, iwui otram khangathuk, chithāda ngathuk rāna. Aja lam naomeikap Talui Baptist Church pastor rāsāda khalei. Taluili pastor sāda i ringphāmeikap chi apam akhana da khuiya. Apam hi, kala ina mamalaikapaiya apamna. Khikhikha akachang ashik chi Jubilee akha mayonluma, Jubilee chi diabetes. Yang. Diabetes kazāda zingkum makuda phangā kakashung hi 2020 li hili makuda phangā Silver Jubilee kakashung dala. Kha chipa chi thao chi mayonsa jihaina. Kha ipreiwui ini shakkazan zingkum hangphangā chi hili kashunglāka. 1921 li. 1921 April 30 li mayonki jina. Kha Covid vang masāpaithuda 1921 li October 24 li vāmayonna. Hili mayonna. Chi iniwui zingkum hangphangā kashung. Kala inina service khami hi ajakum zingkum hangphangā kashung. Hilila kashung, hili pamda lei. Ipreiwui hangphangā mazanglo chi, chithāda hangphangā ara hapta kachāng khaniya hangphangā da kanganingkhuilāka. Iniwui April na, May, June, vālaga thikahaina. Chi iniwui zingkum hangphangā kashungda, hili kashung papamma. Silver Jubilee, ini shakkazā Silver Jubilee ya mathāda mamayonmana. Inili shakzā khami Ojā Sangkahaoli hokhuilaga, iramli ana pastor sāsāhaoda, 1996 li. Nana shakzāmiya, chieina zingkum makuda phangā kashung haira, seihā sāngarumsa da ali hokhuilaga, phazat akha khuimilaga seihā sāngarumma. Service wui zingkum makuda phangā Silver Jubilee chi mamayonthura, Taluili pre-centenary khamayon chi rāzanglaga khongli gari accident shokda, khaisang kaihaoda, RIMS li kapam atamna. Chieina chipa chi masārarthura. Chithāda rai, kala naomeikapta ipreiwui khanaowa khakshui hili kupsanghaina Talui Baptist Church. Da Talui Baptist Church li kachungkha iwui shimkhur vang, kachungkha otshot kachungkha shoka. Awui khanaowa chi hina, chieina Taluili mamalaipai. Ina Talui mamalaimara. Chi iwui thāda ringphāmeikap chi akhalāka. Ipreiwui kathili Taluina saklākna sāmi. Zingkum mati kazāda dialysis sākazatna. Shimkhur ramnao ramna akha akhana ngachon khami chieina, kala Tangkhulnaobing khangateiteina ngachon khami chieina, ngahā kharāna. Chithārala mararthuda kupsanghaira. Ipreiwui thihaira jiakha, oko sākhami, hoktaitharda kakhami kharābingli phasāk phazā sākhami. Kala iramli khung atam tharanlila, iramlila mi akha chihonglaga, lupā thing hangphangā khungmilaga hok ungtaithar ngasaklaga, chili kharābingli phazat mikhavai da, chithāda leishilāk sāmi. Khonglila mi sākha hangshini hangshatda thānunga. Garila thumrāda mati phangāna thānunga. Minister akha thikahai thāda thānunga. Saklāk eina khuilaga sāmi, maholāk eina sāmi. Chiwuivang eina church na hiyākha sakda sāmilaga, khiwuivang eina ina wukkhanangra, khiwuivang eina ina chari tāra chapra khala da. I charila tarākha matāmana, kachapla tarākha machapmana. Wukkakhanangla tarākha makhanang. Shapa, Varivarana sāmikahai chiwuivang shapa da, i charila katāla tarākha matāmana, wukkakhanangla tarākha makhanangmana. Chi Varivarana sākhami chiwuivang i ringphāya. Delhi li rākapam, April na zingkum mati, hithāda ngahāpamda khalei. Kashak, haning hānda ringsangkhavai maleimana, yāmgui maleimana, sākhavai, mi sākhavai mila maleimana. Ngathor ngachin hāngkhavai maleithura kaji mangavāna. Akhana rāmi, akhana rāmi, akhana rāmi. Aja pastor hiyākha rāda lei, deacon rāda lei, nawui pastor li, nawui deacon bingna, nawui pastor bingli kayākha sāmida lei khala chipa chi, aja iya machukkhui ngasakngaida hi hāngkasangna. Saklāk eina sāmi, zingkum shini hi, ishi yāmgui sāmi. Athumna aja rāshungda mi sāmi mangda khalei. Aruila mi sāphura. Chungmeida mi sāphura. Da zingkum shini mi sārāda khalei kapaira. Ishi yāmgui masāmana. Church wui rākachi kachila, athei arai, haning hānda khuizangmi, khaida khuizangmi, sāvā kaplaga rākachi kachi khuizangmi, shimkhur shimkhurna har vomlaga rāmi. Delhi wui har kachungkha sāmi hari April wui nina. Rira kasār khani rākapam. Rira kasār khani rākapamna zang. Arui masāngkānnanga. Delhi wui har masāngkānnang kha pamphura. Sāngkānhaira jiakha unghaora. Chi Delhi pa shili advance sārana hāngkahaina. China har vomrākhamila kapai maning. Mai khayaklāka. Khikhala mamisai ishina. Kha akhana akhana mira. Sāri zang, sāri zang, KG 2 zang, KG 5 zang, Christmas a KG 10 zang, ei, makhuimara, mi kasai sāhaora. KG 10 eina tangda mi kasai sāhaora, makhuimara ji. Naramli kathā khala yangla, pastor bing, deacon bing, chikathāla ngavā khamang ngavā khala. Thāda hi khatamkhui chi phāra. Iwui atam hili, iwui zimiksho hili. Pastor bingli, deacon bingli, saklākna machukkhui khamiya, zimiksho akha ngasā ngasakngai. Chiwuivangna kahāngna chi, chi ringphāya. Tolopla i chungmeikapta zāda lei. Shapshi tolopla mangahānmana. Zingkumla mangahānmana chi. Shapshi kapāna. Iya mangahānda iya hāng. Hāngngailāk. Iwui zingkum hangshini hangshata akha peiki jihaira. June li peihaora. July li 82 haophok haora. Yang, tolopna thing 54 samphangda lei. Chungna haida, Delhi pa shina katā thaora jiakha matheithura. Chungmeikapta zāda khalei ina, Tangkhul local church bingli zang. Town church ya mathei chipa chi khangateina. Local church ya ili chungmeikapta mida lei. Kasārnaoli chungmeikapta mida lei. Ila vaishiya. Masārarlaga tolop chungmeikapta samphang. Chithārala ringphālāk eina support sāda leida lei. Ithumwui service kasāng khare phaina kazatna. Kasāng khare phaina kazatna. Touring zat, phaina zatda, katung, kakā, kongra zang, kachui kakā. Local chiwui mayangrabingna khamui sā, zā sālaga, ara zarang rai sā. Chili sāri shoklaga kā ngasāmkhui, mangkhuilaga shimli ung. Chithāda chotlākna zat. Ngayā song meeting kā, shoklaga, pastor wui shimli, deacon bing, women society wui, kala CYC active bing ungpam. Thākha pastor na awui tengkotnao, haomei kaji ret kahai chi, chi khuishok, deacon bing kazat zat ra, zatrom chi khuishok, laga mei chi khalui, laga mei shiseka, mei kashu thāda pamhao. Atam chitharan zang, pastor na thānlaga, mei chi kokta avu thāda kazat khuishok selaga mei shishin. Ringphālāka. Atam chithā, ara pastor bing mei kaji kasem maleithura. Chikachāng, kachungana mei kaji sai. Chi ithumwui atamna. Chieina ngayā shongpi, jiakha church kaikhava chotlāk haowa. Ithumli phisangmi khavai malei. Tera kambor lupā mati eina phangā khami chi. Chipa chi phisang khavai khangarān sāmi. Tera kambor phisangki kaja da. Mathālāk phālāk pi, kashik kavā chieina mui phok haowa. Chieina kathā khaida torch eina thuiyangakha kashā zatda lei. Chieina kashā chi manātāhai, manātāhai, manātāhai jira moza phon khuishoklaga yangakha manātā. Suspender khuishoklaga yang manātā. Sākathāda masāthamana, thāda ngaleili manātāhaowa. Chithāda, chikathāla samphanga ithum. Ringphālāka. Chi, hili maring vāsirāda lei. Maringli vākha, kahā chi, kahā kahak chi sākhailaga, hithāda kahamba chi, khi, kahā kahak chi khi ori kro. Chi hammi. Athumwui kachon khangavā akha hammi. Ina khangavā chi kathum phisangmi. Sikhaida phone kongra mukshokmi thāda sanga, kachon chi phisanga, ngathor shongkathuida hamkapi chi maleisāmana. Phikasang chila thāda kachichā khangayāng leisāda. Laga ngathor thakta manglaga, thuilaga, zatlaga, ara Tengnoupal bus, Moreh bus nangkhavai da sakchangda zat, chithāda zatda. Chithāda ithumwui mirin kharing kharak yanglaga, ina zingkum hangmati, zingkum hangmati hi bus khalei pamli bus vātong, ana vātonglaga kangkhuilaga tong, kui kazā haida malon nanai, chithāda zat. Kaikhali taxi khalei apamli taxi li zat. Zingkum hangmati chithāda zat. Church wui gari leida ringphālāk eina pastor wui gari da kaji chi. Iramli, Bolero akha khui chi kum khani tongkhui. Ina peri vā, peri vālaga fundraise sāda haisa gariwui da. Cho gari da kha sanglaga gari lokhui haosa, mai, khi gari khuisi kha Shaktiman. Chieina, os, hiya, sakli haira. Chithāra khi maleina resolution Shaktiman khuira taoda zang, Shaktiman khuihao. Chieina, os, pastor wui khongkhari masāpaithura da, fundraise sāsa da, committee form sāda, fundraise sālaga. 87 chili fundraise sālaga, 88 chili kakhuina chi, kum akha, kum akha tongkhui. Chieina 89 li hili rāhao, laga iramli kum khani, peri kum akha, zingkum kathum. Hili kum shini kha, zingkum tharā. Aja, ringphālāk eina, church gari da tongda khalei hi, zingkum tharā, phangā, tharā tongda lei hi. Zingkum matiya, miwui napzatlaga zatna. Chi ringkaphā haklāk kahai akhana. Ina aja, hithāda zingkum hangphangā kakashung atam tharanli, ishi shangnao meiphung, iwui meiphungna, ina ngavaida khalei hi, shoot sāmida khalei, ishi meiphungna sākhamina. Ara pheop tāshungda. Katonga, ina ngavaida khalei katonga, ishi meiphungna sākhamina. Chiwui vang ringphāi ningshi. Kala, aram kashok atam tharanli, bookmarker akha, akharip shokkhuimilu. Khanganui kaharam, kharar mathemna. I katongarābingwui, naongarābing, inaongarābing. China, ishāvā khararwui, hikathā atamli, ithum khikha mamiramra kasāra, bookmarker phanungkhavai da, athumna bookmarker thingkhani semhaida lei. Chi kashok atam tharanli, akharip khuimilu. Naolila khuimingai kha khuimida chi. Chi ina hithā aja thāda sārākahaida ringkaphāna, aja hili rāsāhaoda, iramli maningda, hili rāsāhaoda, chithārala, iram awungana, awui hong katongda thānlaga rāda lei, chiwui vangna, ishi awungalila, ningkashā mi akha mingai, awungana shongkha shokmilu cho. Awungana. Shi shongshok.